Today we are in Genesis chapter 35. นะครับวันนี้เราจะมาเรียนในพระธรรมปฐมกาลในบทที่35นะครับ All right, so let's remember, we'll kind of catch everybody up to where we were before this. นะครับก็อยากจะให้เราจำว่าที่ผ่านมาคือเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างครับ Remember Jacob? He traveled the desert, he met Esau, and he was afraid Esau was going to kill him. จำได้ไหมครับว่ายาโคบได้ออกจากสถานที่ของลาบานแล้วก็ไปที่ทะเลทรายแล้วก็เพื่อจะไปหาเอซาวแล้วก็ช่วงนั้นเขากลัวมากเลยครับ But it all worked out. God protected him, and it was actually a very beautiful thing. แต่ทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าก็ได้จัดการในเรื่องนี้คือไม่มีความกลัวใดๆนะครับ Now, God specifically told Jacob, "I want you to go to Bethel, right? I want you to go to Bethel." นะครับก็พระเจ้าก็ได้บอกแก่ยาโคบว่าให้ยาโคบไปที่หนึ่งที่ชื่อBethel, yeah. เบธเอลครับ But he didn't go there. He stopped short. He kind of went a ways, and then he stopped in a place called Shechem, and he lived there instead. แต่ว่ายาโคบก็ไม่ได้ไปตรงหรือว่าไปยาวถึงที่เบธเอลเลยแต่ว่ายาโคบเขาหยุดสถานที่ที่หนึ่งก่อนที่จะถึงเบธเอลครับ I don't know why. Maybe he looked awesome. Maybe he figured this is God's will. Maybe this is good enough. I don't know. ผมก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมยาโคบถึงหยุดถึงที่นั่นนะครับแต่ว่าเขาอาจจะคิดว่าให้ที่นี่เป็นสถานที่ที่ดีที่เราควรที่จะหยุดก็ได้ครับ But last week we studied a whole chapter was just nothing but one problem after another. One problem and then another problem, and it just kept coming. ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิตของยาโคบว่าปัญหาแล้วปัญหาเล่าตามมาตลอดนะครับ Remember Jacob's daughter, he went out and Dinah, she went out to go kind of see what the area is like because she's a teenager and that's what they do, I guess. จำได้ไหมครับว่าลูกสาวของยาโคบที่ชื่อดีนาใช่ไหมคือเขาออกไปข้างนอกเพื่อที่จะดูว่าเฮ้ยเขาอยู่กันอะไรเป็นยังไงกันบ้างครับ And remember, Prince took advantage of her, but then he wanted to marry her, and they were gonna, we're trying to see how this is gonna work out. แล้วก็จำได้ไหมครับว่าเขาถูกลักพาตัวแล้วก็ถูกข่มขืนอย่างที่เราได้อ่านที่ผ่านมาแล้วก็เหมือนเขาก็พยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ And remember his sons said, "You're not going to take advantage of our sister," and so they ended up killing the prince, everyone in that whole city, and they took their wives and children for themselves. นะครับแล้วก็พี่น้องของดีนาหรือว่าลูกของยาโคบนั้นเขาก็เหมือนไม่พอใจที่พี่สาวว่าน้องสาวของตนเองโดนถูกลักพาตัวแล้วก็ถูกข่มขืนแล้วก็เขาก็ได้กระทำการฆ่าหรือว่าคนทั้งในเมืองเลยครับ So it was kind of a crazy time, right? And it's like, Jacob's like, what do we do now? It ended on a very uncomfortable note, right? ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่หดหู่มากในช่วงนั้นก็คือเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงต่อหมายถึงคือยาโคบคือกำลังคิดจะทำยังไงต่อเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ Now something interesting, that whole last chapter, they called Jacob, even though his name is now Israel, it referred to him as Jacob during that chapter. Can you explain more? So remember how Jacob's name, God changed Jacob's name to Israel, right? But in the last chapter, he was still calling him Jacob. If you read the chapter 34, it says, Jacob, all the way through. So who called that? God, well, no, the Bible refers to him as Jacob. นะครับก็เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าชื่อของยาโคบก็ได้มีการเปลี่ยนจากยาโคบเป็นอิสราเอลใช่ไหมครับแต่ว่าในพระคัมภีร์หรือว่าในช่วงนี้เขาก็ยังเรียกยาโคบอยู่ครับ Because Jacob was living like Jacob. He was acting like his old person. He was not acting like a new child of God. He was just living like Jacob. สาเหตุเพราะอะไรเพราะว่ายาโคบก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมเหมือนตัวตนของเดิมของเขานั่นเองนั่นแหละสาเหตุที่เขาหรือว่าในพระคัมภีร์ไม่ได้เรียกเขาว่าอิสราเอลครับ And we talked about how when you are outside of the will of God, when you're not fellowshipping with God, when you're separated from God, this is your life. It's a horrible life. แล้วก็เรายังพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการที่เราไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าหรือว่าไม่ได้รับเชื่อพระเจ้าอันนี้ก็จะเป็นชีวิตส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรามีชีวิตมีปัญหาในชีวิตเยอะแยะมากมายครับ It's the same for Christians. When we're not living for the Lord, when we're not walking with the Lord, we tend to go from one problem to the next because God's trying to get our attention. อันนี้ก็เปรียบเสมือนชีวิตของคนคริสเตียนหรือว่าผู้นับถือพระเจ้าที่ยังไม่เชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็จะมีปัญหาตลอดเรื่อยๆตามมาในชีวิตของเขาครับ And now we're trying to fix things, all the stuff, right? Trying to fix it all.
when what we really need to do is get back in a good relationship with Jesus. และพอถึงปัญหาต่างๆเราก็พยายามที่จะแก้ปัญหาต่างๆด้วยตนเองแต่อันที่จริงแล้วคือสิ่งที่สำคัญคือเราก็ต้องเอาปัญหาเนี่ยมาไว้กับพระเจ้าแล้วก็มาพูดคุยกับพระเจ้านั่นเองครับ Okay, so today we're going to read chapter 35. We're going to read verses 1 through 3. It says, God said to Jacob, "Arise, go up to Bethel and dwell there. Make an altar there to the God who appeared to you when you fled from your brother Esau." So Jacob said to his household and to all those who were with him, "Put away the foreign gods that are among you and purify yourselves and change your garments. Then let us rise up, go up to Bethel, so that I may make there an altar to the God who answers me in the day of my distress and has been with me wherever I have gone." นะครับเราจะมาอ่านในปฐมกาลในพระธรรมของปฐมกาลในบทที่35ข้อ1ถึงข้อ4นะครับพระเจ้าตรัสแก่ยาโคบว่าลุกขึ้นไปเบ็ดเอลและอาศัยอยู่ที่นั่นทำแท่นบูชาที่นั่นแด่พระเจ้าผู้สำแดงพระองค์แก่เจ้าเมื่อเจ้าหนีไปจากเอสาวพี่ชายของเจ้าดังนั้นยาโคบจึงบอกครอบครัวและคนทั้งปวงที่อยู่กับท่านว่าจงทิ้งพวกพระต่างด้าวที่อยู่ท่ามกลางพวกเจ้าเสียชำระตัวและเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่มให้พวกเราลุกขึ้นไปเบ็ดเอลที่นั่นข้าจะทำแท่นบูชาแด่พระเจ้าผู้ทรงตอบข้าในวันที่ข้ามีความทุกข์ใจและทรงอยู่กับข้าในทางที่ข้าไปนั้นคนทั้งหลายเอาพระต่างด้าวทั้งหมดที่มีอยู่กับตุ้มหูที่หูของพวกเขามาให้ยาโคบก็ฝังไว้ใต้ต้นโอ๊กที่อยู่ใกล้เมืองเชเคม There are times in our life when sometimes we just say, "I've had it. Enough. I am tired of playing games now." นะครับในช่วงชีวิตของเรามันก็จะมีช่วงที่ว่าเฮ้ยพอแล้วชีวิตนี้คือไม่อยากจะเป็นแบบนี้แล้ว And usually it's after we've gone through a lot of problems. We're like, "Forget it. I need to get right with God. I need to get serious about God." ก็เมื่อเรามีปัญหาต่างๆมันก็จะทำให้เราสิ้นหวังและหมดหวังใช่ไหมแล้วก็พอถึงจุดๆนี้มันจะทำให้เราเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องหาพระเจ้าหรือว่ามันถึงเวลาที่เราต้องเชื่อฟังพระเจ้านะครับ You know what's interesting? In the last chapter that we read last week, God is not mentioned once. God isn't mentioned in the whole chapter, right? ก็จำได้ไหมครับถ้าที่ผ่านมาที่เราเรียนคือพระเจ้าไม่ได้อ้างอิงถึง No one talks about him. Yeah, you don't hear about God. ก็คือยังไม่ได้พูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเจ้า In this next chapter, we're going to hear about God 10 times. แต่ว่าในบทต่อไปเราจะมารู้เรื่องราวหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้าคือเป็น10 ครั้งนะครับ If you count his name in the word Bethel, Israel, that means El is God. You'll hear another 11 times. And so now this next chapter is going to be full of God. ก็ในบทต่อไปก็จะเป็นที่เต็มไปด้วยเป็นชื่อของพระเจ้านะชื่อเรียกของพระเจ้านั่นเองครับ So in the last chapter, when they weren't listening to God, they never heard from God. They were ignoring God and they just never heard from him. นะครับก็ในบทที่ผ่านมาคือเขาไม่ได้รับฟังหรือว่าเขาไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าเลยครับ Because if you're not in God's will, if you're not following the Lord, why would you expect him to speak to you? If you don't want to hear what he has to say, you're doing your own thing. God's like, fine. ถ้าสมมุติเราไม่อยากที่จะต้องการรับฟังเสียงของพระเจ้าหรือว่าไม่ต้องการให้พระเจ้าช่วยเราก็จะไม่ได้ยินแล้วก็เราก็จะไม่ได้ยินในเสียงของพระเจ้าที่พระเจ้าต้องการให้เราได้ทำตาม And that happens to Christians. That happens to Christians all the time. Next thing you know, they're not praying. Next thing you know, they're not walking. Next thing you know, they're not in fellowship. Next thing you know, they fall away. This happens all the time in the church. ก็สิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นทุกเวลานะครับถ้าสมมติเราไม่มีความต้องการดิ้นรนหาพระเจ้ามันก็จะไม่มีเสียงของพระเจ้ามาเลยครับ And then we say, why isn't the Lord helping me? Why isn't God with me? Why isn't God hearing my prayers? Well, you're not walking with the Lord. ถึงแม้คุณจะอธิษฐานหรือว่าคุณจะขอนู่นขอนี่แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณไม่ได้ติดตามพระเจ้าแล้วก็คุณจะมาตั้งคำถามแบบนี้ทำไมพระเจ้าไม่ได้ยินเสียงเราทำไมพระเจ้าไม่ให้สิ่งนู้นสิ่งนี้ครับ But I pray when things are bad. I pray. People will say that. But the thing is, praying is not just asking for things. Praying is spending time with God. You need to spend time with your Father. การอธิษฐานไม่ใช่เพียงแค่เราต้องการสิ่งนี้เราต้องการสิ่งนั้นนะครับการอธิษฐานก็คือการที่เราใช้เวลากับพระเจ้านั่นเองครับ Look at the very first verse. God says, so Jacob's like, I've had enough. So God says, arise, go to Bethel. In verse 1. Verse 1 right Yeah. นะครับก็เรามาดูในข้อที่1ที่พระเจ้าบอกว่า
ลุกขึ้นไปเบธเอลและอาศัยอยู่ที่นั่นนะครับ and it says and live there แล้วก็ right? ให้ไปอยู่ที่นั่นครับ right what does Bethel mean Bethel means the house of God แล้วเบธเอลแปลว่าอะไรนะครับเบธเอลก็แปลว่าเป็นบ้านของพระเจ้านั่นเองครับ he's saying get up go to the house of God live there live in the house of God basically พระเจ้าก็บอกว่ายาโคบลุกขึ้นเถิดแล้วก็ไปที่เบธเอลหรือว่าไปหาบ้านของพระเจ้านั่นเองครับ and God says that all the time get up just get up let's get back into fellowship get back into a relationship with Jesus ก็เหมือนพระเจ้าก็ได้บอกเราตลอดเวลาลุกขึ้นเถิดลุกขึ้นเถิดลุกขึ้นไปหาพระเจ้าว่าลุกขึ้นไปหาพระเยซูนั่นเองครับ get out of your sinful lifestyle stop following after worldly things time to get back and get serious about God แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นบาปที่ผ่านมาให้เราหยุดแล้วก็ให้เราเริ่มต้นที่จะเข้าหาพระเจ้านั่นเองครับ and live there dwell there right แล้วก็อาศัยอยู่ที่นั่น now the devil says the opposite the devil says you don't got time for that you've got important things you have to deal with แต่ในอีกมุมหนึ่งในทางของมารซาตานเขาก็จะพยายามว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเรายังมีเวลาอยู่ที่นี่ก่อนสักพักมันยังมีเวลาที่เราจะไปหาพระเจ้า The devil says you have no time for church you have no time for prayer you have no time for Bible study and he says come to Shechem basically you know the other city มารก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่มีเวลาที่จะไปอ่านพระคัมภีร์ไม่มีเวลาที่จะอธิษฐานไม่มีเวลาที่ไปหาโบสถ์นั่นเองครับ Now I love this God is all about calling people to come home get up come home God wants you to come home พระเจ้าเรียกเราตลอดเวลาพระเจ้าต้องการที่จะให้เรามาหาพระเจ้าตลอดพระเจ้าต้องการที่จะให้เรามาที่บ้านของพระเจ้านั่นเอง And he's all about people leaving their old lives behind and getting serious with God God loves that แล้วก็พระเจ้ารักกับบุคคลที่ได้ละทิ้งในสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็มาที่บ้านพระเจ้านั่นเองครับ And I think it's very important he didn't throw Jacob away it's like well forget you'd stop short He didn't do that. He's constantly, he wants us to get right with him. อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับที่พระเจ้าไม่ได้ทิ้งยาโคบเลยคือพระเจ้าก็พยายามเร่งหายาโคบตลอดเวลาครับ But I love that word arise. Rise up, get moving. ว่าผมชอบข้อนี้นะครับที่บอกว่าลุกขึ้นแล้วก็ลุกขึ้นครับ I remember when I was a brand new believer, right? I mean, I was about 25 years old. ก็ผมจำได้ช่วงที่ผมประมาณอายุ25 ปีนะครับand living a wild life and I knew about God I've always believed in God but I've never been serious with God นะครับก็เป็นช่วงแรกๆที่ผมเหมือนว่ารับเชื่อหรือว่าเป็นช่วงแรกๆของคริสเตียนก็ผมรู้ว่าพระเจ้าเรียกสิ่งนู้นสิ่งนี้แต่ว่าผมไม่ได้จดจ่อกับในสิ่งเรียกของพระเจ้าครับ and it wasn't until after doing the boyfriend girlfriend thing and broken hearts and all that stuff and I said enough I've had it with the world I need to get right with Godก็เหมือนช่วงนั้นก็เป็นช่วงวัยรุ่นว่าเฮ้ยเกี่ยวกับเรื่องความรักต่างๆอะไรของวัยรุ่นใช่ไหมแล้วก็ผมว่าเฮ้ยพอแล้วผมจะต้องหาพระเจ้าแล้วครับ And I remember actually seriously I remember I still remember clear as day getting in my car and driving to church and so it was on evening for an evening service I'm driving to church นะครับก็ผมจำได้นะครับช่วงเย็นผมก็ได้ drive a car I was driving my truck to Calvary Chapel Tucsonก็ผมก็ได้ขับรถกระบะประมาณนั้นนะครับไปที่โบสถ์ And so I'm driving down this road and I'm going there I've never been there before but my mom said you should go to this church it's a good church and so I was driving there แล้วก็ผมเองก็ไม่เคยไปที่โบสถ์นี้มาคริสตจักรนี้มาก่อนแล้วก็ผมก็ขับรถไปเพราะว่าแม่ผมว่าเนี่ยไปโบสถ์นี้แหละโบสถ์นี้ดี And I remember thinking in my head I don't belong there I'm a wild guy these are good people what am I doing going to church ก็ผมในขณะที่ผมขับรถอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ในสมองผมคิดว่าเฮ้ยผมไม่สมควรที่จะไปที่นั่นเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ดีประมาณนั้นนะแล้วก็คนที่อยู่ที่โบสถ์คือเป็นแต่คนดีๆทั้งนั้นเลยครับ And I actually made a U-turn and started driving home I was going back home แล้วก็ผมก็ตัดสินใจที่จะกลับรถเพื่อที่จะกลับบ้านนะครับ And then I started thinking dude what are you going to do you're going to go back to your old life You've done with that. Get rid of that. Go forward, kind of like this. Rise up. Get over there. หลังจากที่ได้ยูเทิร์นรถแล้วนะครับแล้วก็ในสมองก็คิดออกมาอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยเรากำลังคิดอะไรอยู่ทำไมเราจะไปอยู่ในชีวิตแบบเดิมๆหรอเราไม่อยากไปหาพระเจ้าหรอแล้วก็เขาก็เลยยูเทิร์นกลับแล้วก็ไปหาโบสถ์นั้นครับ And I turned around again. I did my second U-turn and I started going back to church again. นะครับเขาก็คือเดฟเนี่ยหมายถึงผมก็ไป
ไปที่โบสถ์นั้นครับ right? And so here's a deal. I was going to be all in, not just on Sunday mornings and then go live my life. นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าผมก็คือเหมือนจะจบแล้วนะครับในสิ่งนี้ I wanted to be there Sunday, Wednesday, Friday, all the time. I wanted to go there for the Sunday service, for the Wednesday service, for the Friday service, as much as I could. ณตอนนั้นก็คือผมก็อยากจะไปที่นั่นคือที่โบสถ์ก็คือไม่ว่าจะเป็นวันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธครับ I was going to get there early and I was going to stay there late and I was going to meet people I wanted to plug in because I don't want my old life anymore. เพราะว่าผมอยากจะไปอยู่ที่นั่นอยากจะอยู่ที่นั่นไปก่อนแล้วก็ออกกลับหลังเพราะว่าผมไม่อยากที่จะไปใช้ชีวิตที่ผ่านมาเลยครับ And it's that same thing. At some point you just decide, arise, get up, start taking care of it. อันนี้ก็เป็นสิ่งเดียวกันที่พระเจ้าได้เรียกเราว่าเฮ้ยลุกขึ้นเถอะลุกขึ้น By the way, just so you know, each step of the way, this is how I kind of work with God. Each step of the way, I have to decide, I have to take care of it, right? And leave my old life behind. นะครับในแต่ละขั้นตอนผมก็ต้องมีการตัดสินใจต่างๆแล้วก็เพื่อที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวในเรื่องที่เป็นเรื่องราวของอดีตที่ผ่านมา It was the same when I went to Russia, I left my life behind. It's the same when we went to Thailand, leave your life behind. Be serious about it. อันนี้ก็เปรียบเสมือนผมไปรัสเซียหรือว่ามาไทยแลนด์นะครับเพื่อที่จะไม่เป็นคนเดิมคนดั้งเดิมครับ And I know every one of you, what is God calling you to? What is He asking you to do? What is He telling you to rise up and take care of? แล้วก็ผมก็รู้ว่าพระเจ้าก็ได้เรียกร้องคุณนะครับว่าพระเจ้าต้องการให้คุณทำสิ่งนู้นพระเจ้าต้องการให้คุณทำสิ่งนี้นั่นเองครับ How do I start? I'll tell you where to start. Holiness, prayer, purity, following the Lord. นะครับแล้วเราจะเริ่มได้ยังไงนะครับก็ในการเริ่มของเราก็คือการที่เรารับเชื่อหรือว่าการที่เราเชื่อฟังพระเจ้านั่นเองครับ All right? And some of you are already starting that. Like you're serious about the word, you're serious about prayer, you're serious about your relationship with God. ก็บางกลุ่มว่าของเราก็คือยังเรามีความจริงจังไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอธิษฐานหรือว่าเรื่องการพูดคุยกับพระเจ้านั่นเอง And God is saying, He's like, you're just waiting for God to tell you where to go. Rise up and tell you where to go. นะครับเหมือนเราก็พยายามเหมือนเราก็รอพระเจ้าบอกว่าลุกขึ้นแล้วก็ให้ไปตามที่พระเจ้าต้องการ Let's go to Numbers chapter 25. This is one of my favorite stories ever. The book of Numbers, chapter 25. Numbers Yeah. Numbers บทอะไร Yeah. So it's Numbers, it goes, กันดารวิธี yeah, Leviticus, and then, Numbers. Numbers Chapter 25. เรามาดูกันดารวิถีข้อที่บทที่25นะครับ This is one of my favorite stories. อันนี้เป็นเรื่องราวที่ผมชอบนะครับ It's about a guy named Phineas. ที่เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อฟาเนีย So the children of Israel had left Egypt and now they're wandering around in the desert and they're actually doing pretty good. นะครับก็ลูกหลานก็ของอิสราเอลก็ได้ออกจากอียิปต์แล้วก็ตอนนี้เขากำลังอยู่ในทะเลทรายนะครับ And some armies were coming out against them and they beat this army. Then another army comes out, they beat that army. ก็เหมือนมีศัตรูเข้ามาเขาก็ได้ต่อสู้แล้วก็ชนะศัตรูอื่นเข้ามาก็ได้ต่อสู้แล้วก็ชนะครับ And there was a king who was afraid because the Israelites were coming and he was like, "Oh man, I can't beat these guys. What should I do?" ก็มีราชาท่านนึงก็คือเหมือนพออิสราเอลมาถึงคือเหมือนราชานี่ก็คือกลัวมากแล้วก็เฮ้ยเราจะทำยังไงดี He said, "They're strong. I can't. They're too strong for me. They always win." เพราะว่าอิสราเอลคือชนะตลอดคือมันไม่ผมไม่สามารถจะชนะเขาได้ So he called this guy named Balaam. แล้วก็ผู้ชายคนนี้คือเบลัมนั่นเองครับ Balaam was a prophet of God, but Balaam also loved money, right? บาลามก็คือบาลาอัมนั่นเองคือบาลามก็คือเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะครับ And so he's like, Balaam, what do I do? I can't beat these guys. And Balaam said, I'll tell you exactly what to do. แล้วก็เหมือนราชาคนนั้นก็บอกว่าบาลามเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงคือเราไม่สามารถที่จะชนะอิสราเอลได้เลย He said, take your Moabite women and send them into the camp of the Israelites and have them share Baal, share the false gods with the children of Israel. ก็บาลาอัมก็บอกว่าเนี่ยถ้างั้นคุณก็ต้องส่งผู้หญิงหรือว่าส่งสนมของคุณไปให้ของอิสราเอลตามเต้นต่างๆเพื่อที่เขาจะบอกในเรื่องที่ผิดพลาดในเรื่องที่ไม่คือเรื่องที่ผิดครับ Send some sin into the camp because you're not going to beat them in the front. Send some sin into the camp and you'll destroy them.
ปล่อยความบาปให้กับคนอิสราเอลเนี่ยจะเป็นการทำลายอิสราเอลนั่นเอง Right? And so that's what happened. They went in and they started worshiping, and next thing you know, a plague came upon the children of Israel. So many, like I think 24,000 people died because of this plague. A plague is a sickness. sickness okay. Yeah, so sickness came that God sent to the camp. ก็หลังจากนั้นก็คือหลังจากที่เขาได้ส่งบุคคลก็คือผู้หญิงไปตามแคมป์ต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็มีไข้หรือว่ามีเขาเรียกว่าโรคติดต่อมาซึ่งเขาก็คือคนแถวนั้นก็คือได้เสียชีวิตซึ่ง how many people So well, I'll tell you in a second. So they were sitting there, and Phineas is there with Moses, and they're so sad because of this plague, because of their sin. เพราะว่าความบาปของเขามันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างคือได้ทำลายลงหมดเลยครับ Now we're going to read chapter 25. We're going to read verses 6 through 9. It says, "And behold, one of the people came and brought a Midianite woman to his family, in the sight of Moses and in the sight of the whole congregation of the people of Israel, while they were weeping in the entrance of the tent of meeting. When Phinehas, the son of Eleazar, son of Aaron the priest, saw it, he rose, left the congregation, took a spear in his hand, and went after the man of Israel into the chamber, and he pierced them both through, the man and the women, through her belly. And thus the plague on the people of Israel stopped. Nevertheless, those who died by the plague were 24,000." นะครับเราจะมาอ่านเรื่องราวที่ได้เล่าเมื่อกี้นะก็คือในพระธรรมของกันดารวิถีบทที่25นะครับข้อ6ถึงข้อ9นะครับและดูสิมีชายอิสราเอลคนหนึ่งพาหญิงมีเดียนคนหนึ่งเข้ามาในครอบครัวต่อหน้าโมเสสและต่อหน้าชุมนุมชนทั้งหมดของอิสราเอลในขณะที่เขาทั้งหลายกำลังร้องไห้อยู่ที่ประตูเต็นท์นั้นพบเมื่อฟีเนฮัสบุตรเอเลอาซาบุตรของปุโรหิตอาโรนเห็นดังนั้นก็ลุกขึ้นไปจากชุมนุมชนและถือทวนอยู่ในมือเขาตามหลังชายอิสราเอลคนนั้นเข้าไปในเต็นท์แล้วแทงเขาทั้งคู่จนทะลุตัวชายอิสราเอลและเข้าท้องของหญิงคนนั้นและภัยพิบัติในอิสราเอลก็หยุดแต่คนที่ตายด้วยภัยพิบัติมีถึง 24,000 คนครับ All right, so here they are all sad because of their sin, right? They're sad, they've done this bad thing, and they're like, what have we done, right? ก็สถานการณ์นี้คือพวกเขาก็รู้สึกเศร้าสลดเสียใจนะครับเพราะว่ามีโรคร้ายต่างๆมานะครับ And yet one guy he walks right in front of Moses doing the same thing that got him in trouble, right in front of Moses, right in front of Phineas. นะครับก็มีผู้ชายคนหนึ่งก็คือทำในสิ่งที่ไม่ดีต่อหน้าโมเสสนะครับ And Phineas says, right, I've had it. I'm not going to stand up with this. He gets a spear, he goes in there, and he kills them both. แล้วก็ฟินิฮัสก็เฮ้ยพอแล้วจบแล้วเราจบกันแค่นี้เขาก็เลยเอาทวนมาแล้วก็ไปฆ่าผู้ชาย2คนนี้ครับ And let's read verse 10 and 11. And the Lord said to Moses, Phinehas, the son of Eleazar, the son of Aaron the priest, has turned back my wrath from the people of Israel, and that he was jealous with my jealousy among them. Go ahead and just stop right there. นะครับเรามาอ่านต่อในข้อที่10ถึง11นะครับพระยาเวตรัสกับโมเสสว่าฟิเนฮัสบุตรเอลียาซาบุตรของปุโรหิตอาโรนได้ยับยั้งความกริ้วของเราต่อคนอิสราเอลในการที่เขาหวงแหนด้วยความหวงแหนของเราท่ามกลางเขาทั้งหลายดังนั้นเราจึงไม่ได้เผาผลาญคนอิสราเอลด้วยความหวงแหนของเรา That's serious. I mean, he took some pretty serious steps to finish that plague. ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จริงจังในการที่เขาจะหยุดหรือว่าเป็นจุดจบของในเรื่องนี้ครับ But because of that, he saved how many more lives? 24,000 people died. How many would have died if Phineas was not zealous for God? นะครับก็มีหลายคนที่เสียชีวิตคือ 24,000 คนแต่ว่าเขาก็ได้ช่วยชีวิตคนหลายคนหลังจากนั้นครับ Right. So you know what's a cool thing to do? If you ever want, go through the Bible and do a search for all the places the Bible says to rise up. Right? Every time you see the word rise up, read what that story is about. นะครับก็ทุกอย่างเวลาเราอ่านในพระคัมภีร์หรือว่าที่บอกว่าจงลุกขึ้นก็ให้เราเหมือนว่าไปหาในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ So you'll find all kinds of awesome stories. อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะครับ But there's one, for example, in Revelation. There's in the book of Revelation, Jesus tells a church they lost their first love. Rise up, turn around, is what he's telling them, and get back with the Lord.
ก็ในพระธรรมวิวรณ์ก็มีบอกเกี่ยวกับให้เราเหมือนเขาได้สูญเสีย lost love Yeah, they lost their first love. He says, change it. Go back to go back to Jesus, basically. ก็เหมือนพอหลังจากที่เขาได้สูญเสียความรักอะไรต่างๆเพราะว่าเฮ้ยจงลุกขึ้นแล้วก็ไปหาพระเยซูนั่นเองครับ Okay, we're going to go back to Genesis chapter 35. เราจะมาไปต่อของปฐมกาลนะครับ And look in verse 2. This is so weird. It says, put away the foreign gods that are among you. Purify yourselves and change your garments. verse 2 right Yeah, chapter 35 ในปฐม verse กาลบทที่35นะครับในข้อ2ที่บอกว่าจงทิ้งพวกพระต่างดาวที่อยู่ท่ามกลางพวกเจ้าเสีย 2. It's like, what? Jacob, what are you doing with idols and false gods in your camp? How did they get there? แล้วก็เหมือนว่าก็ตกใจให้แล้วเขาเอาสิ่งพวกนี้มาจากไหน When did this happen? แล้วเกิดอะไรแล้วเกิดสิ่งนี้มาเมื่อไหร่ It happened while you were in Shechem, hanging out with all the people who were worldly people. That's when it happened. ก็สิ่งนี้เกิดขึ้นช่วงที่อยู่ที่เชเคมเพราะว่าในช่วงนั้นคือเขาไปรวมกลุ่มกับผู้ที่ไม่ได้เชื่อใช่ไหมครับ But you can see with these verses how far it's come, how separated from God Jacob and his family have become. แต่เราก็เห็นว่าสิ่งนี้มันจะทำให้ครอบครัวของยาโคบห่างเหินจากพระเจ้านะครับ They even allowed idols to come in. What is it about humans and always wanting to worship some idol, some stone, something? I don't understand that. แล้วคนพวกนี้คือเขาคิดอะไรกันทำไมเขาถึงเอาก้อนหินหรือว่าพวกนี้มานมัสการนั่นเองครับ I mean, they think at night it gets up and does stuff? Are they worshiping the God inside of it? Are they I don't understand, but people always end up worshiping idols. ก็ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเขาทำไมถึงทำสิ่งนี้เขาอาจจะสร้างขึ้นมาแล้วก็นมัสการหรือว่ามีพระเจ้าอยู่ในนั้นหรอผมไม่เข้าใจเหมือนกันครับ My pastor said that when people start worshiping an idol, it's because they've lost the presence of God. They've forgotten what God is like. นะครับเมื่อเราเห็นว่าบุคคลที่ได้นมัสการแท่นเหล็กหรือว่าแท่นหินต่างๆคือเขาได้สูญเสียความเป็นอัตลักษณ์ของพระเจ้านั่นเองครับ And they know something's missing. So when God is they know something's missing, but they don't want to go to the true God about it. So they put something else in its way. เขารู้ว่าในชีวิตของเขาบางอย่างคือหายไปแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะหาพระเจ้าที่แท้จริงยังไงเขาก็เลยเอาสิ่งนี้มาเป็นพระเจ้าครับ Anything, we got to fill it with something. And people will also fill it with jobs and life and cars and people and นะครับเรื่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับความรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าเรื่องต่างๆนะครับ But again, we have false gods and images in camp now. ก็ณตอนนี้คือเรามีพระเจ้าแล้วก็มีพระเจ้าที่ปลอมนะครับ You guys remember a few chapters ago when Jacob left Laban, Rachel stole her father's gods and brought them with her. Remember that? And we were like, Rachel, what are you doing bringing gods? Maybe she helped with this problem. จำได้ไหมครับว่าช่วงที่ยาโคบออกจากเมืองของลาบันหรือว่าออกจากสถานที่ลาบันอยู่แล้วก็ราเชลที่เป็นลูกของลาบันก็ได้เอารูปเคารพไปด้วย So he says, get rid of the gods, purify yourselves, change your clothes. That's kind of weird. Change your clothes, you know. It seems strange. อันนี้ก็จะแปลกที่บอกว่าจงทิ้งพวกพระต่างดาวที่อยู่ท่ามกลางผู้เจ้าเสียชำระตัวและเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่มเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่มนี่คือแปลกมากนะครับ Now that's always an example of start a new life. So example in Revelation it talks about changing your clothes. อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นในบทวิวรณ์ก็มีแล้วก็ที่บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่มนั่นเองครับ Jesus is talking to a church and he says, whoever overcomes, in other words, whoever leaves their sin behind or overcomes the world, I will give you white clothes to wear. So he'll be up there praising God. นะครับพระเยซูก็ได้บอกไว้ว่าคือใครก็ตามที่ได้มาหาพระเจ้าก็จะให้ชุดใหม่แก่เขานั่นเองนะครับชุดสีขาวบริสุทธิ์ครับ Remember when the children of Israel left Egypt, they got to wear all the Egyptians' clothes. They gave them clothes, they gave them gold, they gave them everything. Just get out of here. จำได้ไหมครับว่าหลังจากที่อิสราเอลออกจากอียิปต์เขาก็ได้เปลี่ยนต่างๆนะครับ It's a change of life. แล้วก็นี่ก็เป็นสิ่งความหมายที่คือเปลี่ยนชีวิตความเป็นอยู่นั่นเอง Remember the story Jesus told about the son who left dad and then came back, prodigal son. จำได้ไหมครับว่าที่มีบุตรชายคนหนึ่งที่ได้ออกจากบ้านแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นแล้วก็กลับมาหาพ่อของตนเอง When he came back, God said, his father said,
put a cloak on him, put new shoes on his feet, put a ring on his finger. หลังจากที่เขากลับมาคือพ่อของเขาก็บอกว่านี่ใส่เสื้อใหม่ใส่แหวนแล้วก็ใส่รองเท้าใหม่นั่นเอง It shows he returned to God. He changed. He has new clothes, new life. And so they're saying, turn your life around. เรื่องนี้ก็เปรียบเสมือนว่าเขาได้ปรับเปลี่ยนชีวิตของตนเองเพื่อที่จะเข้าหาพระเจ้าก็เปรียบเสมือนกับเรื่องราวของสิ่งนี้ที่เรากำลังอ่านอยู่ครับ So we're going to read verses 4 through 7. It says, So they gave to Jacob all the foreign gods that they had and the rings that were in their ears. Jacob hid them under the terebinth tree that was near Shechem. And as they journeyed, a terror from God fell upon the cities that were around them. So they did not pursue the sons of God. And Jacob came to Luz, that is Bethel, which is in the land of Canaan. He and all the people were with him. And there he built an altar and called the place El Bethel, because there God had revealed himself to him when he fled from his brother. Go ahead. นะครับเราจะมาอ่านต่อในพระธรรมปฐมกาลบทที่35ข้อ4ถึงข้อ7นะครับคนทั้งหลายเอาพระต่างด้าวทั้งหมดที่มีอยู่กับตุ้มหูที่หูของพวกเขามาให้ยาโคบก็ฝังไว้ใต้ต้นโอ๊กที่อยู่ใกล้เมืองเชเคมเมื่อพวกเขาออกเดินทางเมืองต่างๆที่อยู่รอบข้างมีความเกรงกลัวพระเจ้าชาวเมืองจึงไม่ได้ไล่ตามบรรดาบุตรชายของยาโคบมาถึงลูสคือเบธเอลซึ่งอยู่ในดินแดนคานาอันท่านทั้งหลายและทุกคนที่อยู่กับท่านที่นั่นยาโคบสร้างแท่นบูชาไว้และเรียกสถานที่นั้นว่าเอลเบธเอลเพราะว่าที่นั่นพระเจ้าทรงสำแดงพระองค์แก่ยาโคบเมื่อท่านหนีพี่ชายไป Okay, so they take all their idols and they take all their earrings. I don't know why earrings, and they bury them under a tree. เขาก็ได้เอาพระต่างๆแล้วก็ตุ้มหูแล้วก็ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันเกี่ยวอะไรกับตุ้มหูแล้วก็เอาสิ่งนี้ไปไว้ใต้ต้นโอ๊กครับ Maybe they had like pagan gods on them, or maybe it was some connection to it. I have no idea. But either way, they took them off and they left them under a tree. พวกตุ้มหูต่างๆบางทีอาจจะเป็นสัญลักษณ์ที่เขาบ่งบอกว่าเป็นรูปของพระของเขาหรือว่าอาจจะเป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือพระของเขาผมก็ไม่รู้เหมือนกัน And the idea is to get rid of things that are holding you back in your relationship with God. Whatever's holding you back from walking with the Lord, get rid of it. ก็ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่ทำให้เราไม่ได้เดินกับพระเจ้านะครับก็เอาสิ่งนั้นออกไป I was talking about when I got saved, right? Many years ago. ก็หลายปีที่ผ่านมาผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ผมได้รับความรอดนะครับ When I got saved, when I said enough, I had to make some decisions. หลังจากที่ผมได้รับความรอดคือว่าพอแล้วผมต้องหาหรือว่าผมต้องคิดในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ I said goodbye to all my friends. I just walked away from them. They never heard from me for I don't know how long. I'm done. Bye. Like ก็หลังจากนั้นคือเขาลาจากเพื่อนๆของเขาว่าโอเคเราไม่ได้เจอกันนะผมก็ไม่รู้ว่าไม่ได้เจอนานกี่ปีแล้วครับ Because I knew they would hold me back. เพราะว่าผมรู้ถ้าผมอยู่กับเขาเขาก็ต้องดึงผมมาแน่นอนครับ I knew they would drag me back into my old world again. I did not want to be a part of that. So I said goodbye and I didn't even look back. เพราะว่าผมรู้ว่าเวลาผมอยู่กับเพื่อนๆเขาก็ต้องดึงผมมาออกเหมือนออกห่างจากพระเจ้าแล้วก็ผมก็จะกลายเป็นคนเดิมที่ก่อนที่จะรับเชื่อครับ They were probably like, what happened to Dave? Who knows? ก็เปรียบเสมือนได้ครับเฮ้ยแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเดฟอ่ะ It reminds me. So there's a group. There's a famous music band called Berlin. It's like a famous music group, right? ก็มีเหมือนมีแบรนด์นะครับที่คนร้องเพลงที่ชื่อ what's name Berlin. ชื่อเบอร์ลินนะครับ Yeah. I love their music. I used to love their music. ก็ผม But ชอบ that's beside the เบอร์ point. ลินมากนะครับ So they had a guy who was in their band also. There was a guy who was a member of the band. ก็มีผู้ชายที่อยู่ในแบรนด์นี้นะครับ And he did the same thing. One day he shows up at the band and goes, guys, I'm a Christian now. Later, it just takes off, right? He got saved and left the band. แล้วก็หลังจากนั้นก็คือพอมีผู้ชายคนหนึ่งคือเขาอยู่ในวงนี้ใช่ไหมครับวง a rock and roll band, a rock and roll group. He left the group. เขาก็ออกจากกลุ่มนี้แล้วก็เขาก็บอกโอเคเพื่อนไปแล้วนะเราไม่มาเจอแล้วนะคือเราจบกันแค่นี้คือเขาก็ออกไปจากกลุ่มเขาครับ And they interviewed him later. He's like, I knew that if I stayed, then my walk with Christ was going to fall apart, and God is the most important thing to me. So เพราะว่า I said, เขารู้ว่าถ้าสมมุติเขายังอยู่ในจุดนั้นเพื่อนๆของเขาก็จะดึงเขาออกมาจากพระเจ้าแน่นอนครับ What's holding you back? If something is holding you back, you need to first know what it is. อะไรที่กำลังห้อยหรือว่าดึงเราอยู่ที่ออกห่างจากพระเจ้าสิ่งนี้เราก็ต้องปล่อยมันออกไปนะครับ Sometimes it is our worldly friends. Sometimes it's our jobs. Sometimes who knows what it is? It could be anything. บางครั้งอาจจะเป็นเรื่องเพื่อนบางครั้งอาจจะเป็น
การงานอะไรต่างๆคือเราไม่รู้นะครับแต่ว่าตัวเราเองเราจะรู้ครับ You know, some sport I love and it's all I care about. Anything that could hold us back. หรือไม่อาจจะเป็นเรื่องกีฬาต่างๆที่เราชอบหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดว่าสิ่งนี้มันสำคัญมากในชีวิต So sometimes it's family even. บางครั้งอาจจะเป็นเรื่องครอบครัวนั่นเองครับ I remember hearing a story about a couple ladies here who believed that Jesus was real. They said, yes, we believe in Jesus Christ. ก็ผมจำได้ผู้หญิงสองคนนั้นที่เขาบอกว่าฉันเชื่อว่าพระเยซูก็คือพระเจ้านั่นเองครับ And the missionary said, okay, well, you need to come to church and follow God. And they said, no, we can't. ก็มิชชันนารีบอกว่าโอเคงั้นก็เข้ามาในโบสถ์แล้วก็เรามาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้า They said my parents would get really angry at me, so we'll follow after they die. Then we'll follow Jesus. It's like what? What are you doing? What about them? They need the Lord too, you know. แล้วก็เขาก็บอกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าพ่อแม่ของฉันยังเหมือนว่ายังไม่ยอมอะไรประมาณนั้นแล้วก็เหมือนรอให้พ่อแม่ตายก่อนอะไรประมาณแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะชวนพ่อแม่เข้าไปหาพระเจ้าคือมันพอเราเสียชีวิตมันก็เป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ And a lot of people they follow Jesus and their family is extremely angry or their wives or their husbands or whatever it is extremely angry. You must follow Jesus. ผู้คนมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวต่างๆพอเวลามีใครคนใดคนหนึ่งในครอบครัวได้รับเชื่อพระเจ้าก็เป็นเรื่องปกติที่ครอบครัวมีการโกรธโมโหแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ต้องมีความชัดเจนของเราด้วยครับ I had a lot of rock and roll albums that were bands which were evil bands. I had to throw it away. I had to get rid of it. Right? ผมก็มีเยอะมากนะครับศิลปินที่ชอบที่เกี่ยวกับศิลปินที่ร็อกนะครับแล้วว่าผมก็ต้องโยนทิ้งไปนะครับ It was keeping me back. I'm a new person. It was keeping me down. เพราะว่าผมไม่ต้องการสิ่งนั้นแล้วครับในชีวิตนี้ All right. So what do? They get rid of their stuff. They bury it under a tree, and they take off. Right. นะครับเขาก็ได้เอาสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นพระต่างดาวแล้วก็ตุ้มหูก็คือแล้วก็ได้ฝังไว้ใต้ต้นแล้วก็เขาได้ต้นไม้นะครับแล้วก็เขาก็ออกไปจากที่นั่นครับ Now I find it interesting. God helped them. Right? It says that nobody chased after them. Nobody pursued them. Why? Because God put fear in all the cities and all the people around them. They were all afraid of him. So God said, yep, come to me. I'll help you. นะครับก็พระเจ้าก็ได้ปกป้องพวกเขานั่นเองครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่างๆคือพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ปกป้องเขานั่นเองครับ The people were not afraid of him because of these kids. The sons were so tough and they killed the king or whatever. No, the people were afraid of him because of the fear of God. That's why. ผู้คนกลัวอิสราเอลเพราะว่าอิสราเอลอยู่เป็นลูกของพระเจ้านั่นเองเพราะว่าพระเจ้าสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ครับ All right. And I see that. I see the grace of God. God could have been like, hey man, I'll help you out once you get to Bethel. But he didn't do that. He helped them come to Bethel. He helped them leave their old place because they were serious. นะครับก็เมื่อเขาได้จริงจังในสิ่งนี้พระเจ้าก็พยายามที่จะให้พวกเขาไปที่บ้านของพระเจ้าคือเบธเอลนั่นเองครับหรือว่าเข้าหาพระเจ้านั่นเองครับ When God is guiding you back to him, he will make the path open. It may be scary, it may be difficult, it may be hard, but God will be with you. เมื่อพระเจ้าได้ดึงเราให้มาหาพระเจ้าพระเจ้าก็จะเปิดหนทางนั้นแก่เราไม่ว่าหนทางนั้นจะยุ่งยากหรือว่าลำบากแค่ไหนพระเจ้าก็อยู่กับเราตลอดเวลาครับ Okay, we're going to read a lot of verses just to finish this chapter out. นะครับเดี๋ยวเราก็จะอ่าน Well, no, to finish this section out. บทนี้นะครับให้เสร็จ Okay, it says, and Deborah, Rebecca's nurse, verse 8. Deborah, Rebecca's nurse, died and she was buried under an oak below Bethel. So he called its name Alon Bukuth. But God appeared to Jacob again when he blessed him from Padan Aram, and he said to him, your name is Jacob, no longer shall your name be called Jacob, but Israel shall be your name. So he called his name Israel. And God said to him, I am God Almighty. Be fruitful and multiply. A nation and a company of nations shall come from you, and kings shall come from your own body. The land that I gave to Abraham and Isaac, I will give to you. I will give the land to your offspring after you. Then God went up from him in the place where he had spoken with him. And Jacob set up a pillar in the place where he had spoken with him, a pillar of stone. He poured out a drink offering on it and poured oil on it. So Jacob called the name of the place where God had spoken with him, Bethel. นะครับเราจะมาอ่านต่อนะครับในข้อ8ถึงข้อที่15นะครับฝ่ายเดโบราพี่เลี้ยงของนางเรเบคาก็ถึงแก่ความตายนะครับเขาฝังศพไว้ใต้ต้นโอ๊กซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเบธเอลเขาเรียกต้นไม้นั้นว่าอัลโลนบาคุดเมื่อยาโคบออกจากปัดดานอารัมพระเจ้าทรงสำแดงพระองค์แก่ยาโคบอีกและทรงอวยพรแก่ท่านพระเจ้าตรัสแก่ท่านว่าเจ้ามีชีวิต
เจ้ามีชื่อว่ายาโคบเขาจะไม่เรียกเจ้าว่ายาโคบต่อไปเพราะชื่อของเจ้าจะเป็นอิสราเอลนะครับดังนั้นพระองค์ทรงเรียกท่านว่าอิสราเอลพระเจ้าตรัสแก่ท่านว่าเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เจ้าจงเกิดผู้คนเจ้าจงเกิดผู้คนทวีมากขึ้นประชาชนประชาชาติหนึ่งและหลายประชาชาติจะเกิดมาจากเจ้ากษัตริย์หลายองค์จะออกมาจากเจ้าดินแดนนี้ที่เราให้แก่อับราฮัมและอิสอัคเราจะให้แก่เจ้าและเราจะให้ดินแดนนี้แก่เชื้อสายของเจ้าที่จะมาภายหลังเจ้าพระเจ้าเสด็จขึ้นไปจากยาโคบณที่พระเจ้าตรัสแก่เขายาโคบก็ปักเสาไว้ที่ซึ่งพระองค์ตรัสแก่เขาเสานี้เป็นเสาหินเขาก็เอาเครื่องดื่มบูชาเทลงบนเสาและเทน้ำมันบนนั้นยาโคบเรียกสถานที่ที่พระเจ้าตรัสแก่ท่านว่าเบธเอล Right. So they take off, and then for some reason it tells us about Deborah. Some lady, Rebecca's nurse dies. This is the first we've heard of her, right? ก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ยินเขาก็ได้ออกจากที่นั่นแล้วก็พูดเรื่องเกี่ยวกับของเดโบรานะครับ And I always ask when something's out of nowhere, I always ask, why is God including this now? Why put that in the Bible? แล้วทำไมพระเจ้าถึงต้องมาอ้างชื่อพวกนี้แล้วก็มาใส่ในช่วงนี้ด้วยครับ It seems like they loved her because they wept, and so maybe God is talking. Maybe she was so awesome that God decided, I'm just going to give her a place in the Bible because she was totally cool. บางทีเดโบราหรือว่าชื่อที่ได้อ่านเมื่อกี้อาจจะเป็นบุคคลที่ดีแล้วก็พระเจ้าเหมือนจะย่องให้เป็นตัวอย่างแก่อิสราเอลนั่นเองครับ But maybe not. หรือบางทีอาจจะไม่ I find it very interesting that they buried her under a tree, just like they buried the idols under a tree. So they buried all those things under a tree, and they buried her under a tree. สิ่งที่เรารู้นะครับก็คือเขาฝังไว้ที่ไหนก็คือเขาได้ฝังเดโบรานะครับก็คือไว้ใต้ต้นโอ๊กซึ่งที่เราได้อ่านมาก็คือใต้ต้นโอ๊กที่ได้ฝังไว้ก็คือเป็นตุ้มหูหรือว่าเป็นรูปเคารพของพระต่างดาวต่างๆนะครับ Maybe she was, remember when Rebecca left Laban, she had gods then, and maybe that's when, maybe Deborah was a part of that too. And so now maybe Deborah was a problem when it comes to the gods.having gods ก็ในเรื่องของเดโบราบางทีเขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะนำพาพระต่างดาวมาด้วยครับ Maybe she was an idol worshiper. I don't know. บางทีก็อาจจะเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้นมัสการพระต่างดาวผมก็ไม่รู้นะครับ When we go up to heaven, she'll probably be like, Dave, I was never worshiping. Who knows? But it's just interesting to me that they talk about putting gods under a tree, and then they talk about putting her nursemaid under a tree. I find that very interesting. อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับที่เขาได้เอาเหมือน2ข้อนี้หมายถึงคือเรื่องที่เกี่ยวกับได้เอาพระต่างดาวแล้วก็ตุ้มหูฝังไว้ใต้ต้นโอ๊กแล้วก็เป็นคนตายคือฝ่ายเดโบราใช่ไหมครับที่เขาได้ฝังไว้ใต้ต้นโอ๊กเหมือนกันครับ Either way, that's over now. That's it. The whole time in Shechem.All the gods, all the earrings, all that stuff, it's done with now, and they're back in Bethel. แต่ทุกสิ่งทุกอย่างณตอนนี้ก็คือในเมืองเชเคมก็คือจบแล้วนะครับก็เหมือนเขาตอนนี้คือเขากำลังไปที่เบธเอลนะครับ And now God meets with them. What a blessing! After all the junk, now we're back in favor with God. God actually comes down and talks to him. นะครับและตอนนี้คือเขาก็ไปถึงที่เบธเอลแล้วก็พระเจ้าก็ได้มีการพูดคุยว่าเรียกยาโคบมีการพูดคุยเรื่องต่างๆนะครับ And he names him again. This is the second time he said, "You're Israel." He named him Israel before, but he didn't act like Israel. Now he's acting like Israel. แล้วก็พระเจ้าก็ได้บอกว่าเจ้าจะเป็นอิสราเอลแล้วเพราะว่ายาโคบได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาเพราะว่าแล้วก็อีกอย่างก็คือพระเจ้าก็ได้เรียกชื่ออิสราเอลมา2 ครั้งแล้วใช่ไหมครับที่ผ่านมาคือ1 ครั้งแต่ว่าที่ผ่านมาหลังจากที่พระเจ้าบอกว่าชื่อของเจ้าคือยาโคบชื่อของเจ้าคืออิสราเอลแต่ว่าพระเจ้าไม่ได้เรียกอิสราเอลเพราะว่าเขายังใช้ชีวิตเหมือนเดิมอยู่แต่พอถึงตอนนี้เขาได้ปรับเปลี่ยนชีวิตในการใช้ชีวิตของเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นอิสราเอลครับ And he says, "This is all yours. Everything I give to you." แล้วก็พระเจ้าบอกว่านี่ทุกสิ่งเนี่ยคือที่ข้าได้ให้แก่ยาโคบนั่นเองครับ And so I ask ourselves tonight, how is your relationship with God? แล้วก็ผมก็จะผมก็จะถามตัวเราเองหรือว่าถามผู้คนก็คือแล้วความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเป็นยังไงครับ How is your friendship with Jesus? แล้วความสัมพันธ์กับพระเยซูเป็นยังไงครับ Do you talk to him? Do you spend time with him? Or are you on your own, doing your own thing the way you want to do it? คุณได้ใช้เวลา
พูดคุยกับพระเจ้าพระเยซูหรือเปล่าหรือว่าคุณแค่ใช้เวลาเฉพาะส่วนตัวของคุณ Are you living life in Shechem? You know, oh, this is good enough, right? This will do. หรือว่าคุณใช้ชีวิตเหมือนบุคคลที่อยู่ในเมืองของเชเคมเสร็จแล้ว While things slowly get worse, you get surrounded by enemies, things get more complicated, and it just gets weird. เพราะว่าถ้าเรายังใช้ชีวิตอย่างเมืองในเชเคมก็จะมีปัญหาเรื่อยๆนะครับ Next thing you know, you're worshiping idols, or there's idols in the camp, you know, and idol. All right, just say that. แล้วก็มีการนมัสการพระต่างดาวต่าง What are idols for us? Idol for us are all the things we want, all the things that we care about more than Jesus Christ. ๆแล้วพระต่างๆของเราและของคริสเตียนคืออะไรก็คือสิ่งที่เราได้ตั้งสิ่งหนึ่งที่เกินหรือว่าสำคัญกว่าพระเยซูนั่นเองครับ Or if you said enough, I want to get right with Jesus, and you're just looking to Him for things. ก็เราก็จะพูดว่านี่คือพอแล้วคือแล้วก็เราก็จะมาหาพระเจ้านั่นเอง God always welcomes us back พระเจ้าทำงานเหมือนเบื้องหลังตลอดเวลา if we want to come back. ถ้าสมมุติเราต้องการที่จะมาหาพระเจ้าพระเจ้าก็ยอมที่จะเปิด Let's pray. อธิษฐานด้วยกันครับ Father, I thank you for your welcoming arms. ก็พระเจ้าขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับ I thank you that when the prodigal son returns, that you put a robe on him and put a ring on his finger and shoes on his feet. ก็ขอบคุณสำหรับบุตรชายที่กลับมาหาพระองค์ใหม่ I thank you that when Jacob went there, you met him again and named him again right there. ก็ขอบคุณสำหรับที่พระเจ้าได้ตั้งชื่อใหม่ของยาโคบอีกครั้งที่เป็นอิสราเอลนะครับ And I thank you that each one of us who is a believer, when we come back to you or come to you, you welcome us. ก็ทุกๆคนที่เป็นคริสเตียนก็ขอบคุณที่เขากลับมาหาพระเจ้าอีกครั้งครับ Father, help us to be serious about our relationships with you. พระเจ้าช่วยเราให้มีความจริงจังในการที่เราจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า If there is something between you and I, help me to rise up and fix it. ถ้ามีบางสิ่งที่จะทำให้เรามีการแก้ไขหรือว่าเข้าหาพระเจ้าก็ขอให้พระเจ้าบอกครับ The battle with our flesh is always a rough one, Lord, but we know that you are more powerful. ให้ปราศจากความต้องการฝ่ายเนื้อหนังของเราครับ And I pray for each person here, may they just feel the presence of a loving relationship with you, Lord. ก็ขอให้เรามีความใกล้ชิดหรือว่ามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าครับ I pray this in your holy name. ในฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า Amen.